Ich lese Messe, der Sohn half Israel. Der Sohn half Israel. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introiit, laetare Dei. Ad aetherificatio conducta mea. Dedica me, Deus, edificandi casa mea, mediante sancta bomba iniquitatis irue me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repelisti fratres et in caeno fugit me iniquus. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me diluxerunt, reduxerunt in montem sanctum tuum, in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad aetherificatio conducta mea. Fidebar tibi, et cetera, Deus, Deus meus, quare agis animam meam, quare conturbas me? Spero in Deo, quoniam ad hanc confidebor illi, salutare cultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo, laetare Dei. Ad aetherificatio conducta mea. Miserere nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Vita omnipotenti Beatae Mariae semper Virgini, Beati Michaelis, Martyris, sancti Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis, propitiate peccavi meis. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatam Mariam Matrem, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereatur turbulens Deus, aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et edificate, mea peccati meis expiationem et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro nobis ad bonum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus et aevificabis nos. Et plebs tua laedabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutaritur na nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Respice me et miserere mei, Domine, quoniam in unicus et pauper sum ego. Vide humilitatem meam et laborem meum, et dimitte omnia peccata mea, Deus meus, Deus meus. Ad te, Domine, elevavi animam meam, Deus meus, in te confido, non inrubescam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Respice me et miserere mei, Domine, quoniam unicus et pauper sum ego. Vide humilitatem meam et laborem meum, et dimitte omnia peccata mea, Deus meus. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe peccatum nostrum. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Protector inter sperantium Deus, sine quo nihil est validum, nihil sanctum, multiplica super nos misericordiam tuam, ut te lectore, te duce sic transeamus per bona temporalia, ut non amitamus aeternam. Per Dominum nostrum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Petri Apostoli. Carissimi, humiliaminis sub potenti manu Dei, ut vos exaltet in tempore visitationis, omnem sollicitudinem vestram coicientes in eum, quoniam ipsi cura est de vobis. Sobrii estote et vigilate, quia adversarius vester diabolus tamquam leo rugiens circuit quaerens quem devoret. Cui resistite fortes in fide, scientes eandem passionem ei, quae in mundo est, vestrae et fraternitati fieri. Deus autem omnis gratiae, qui vocavit vos in aeternam suam gloriam in Christo Iesu, modicum passus ipse perficiet, confirmabit solidabitque. Ipsi gloria et imperium in saecula saeculorum. Amen. Deo gratias. Iacta cogitatum tuum in Domino et ipse te nutriet. Dum clamarem ad Dominum, exaudivit vocem meam, rapiscam atque quam mihi. Alleluia, alleluia. Deus iudex, fortis et patiens, nunc et irascitur per singulas dies. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore erant appropinquantes ad Iesum publicani et peccatores ut audirent eum. Et murmurabant Pharisei et scribae dicentes: Quia hic peccatores recepit et manducat cum illis. Et ait ad illos parabolam istam dicens: Quis ex vobis homo, qui habet 100 oves, et si perdiderit unam ex illis, nonne dimittit 99 in deserto et varet et illam Quae perierat, donec inveniat eam. Et cum invenerit eam, imponet in humeros suos gaudens, et veniens domum convocat amicos et vicinos dicens illis: Congratulamini mihi, quia inveni ovem meam quae perierat. Dico vobis quod ita gaudium erit in caelo super uno peccatore paenitentiam agente, quam super 99 iustis qui non indigent paenitentia. Aut quae mulier habens drachmas 10, si periderit drachmam unam, nonne accendit lucernam et everit domum et quaerit diligenter donec inveniat? Et cum invenerit, convocat amicas et vicinas dicens: Congratulamini mihi, quia inveni drachmam quam redideram. Ita dico vobis, gaudium erit coram angelis Dei super uno peccatore paenitentiam agente. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilum omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantiale Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicari vivos et mortuos, cuius regno non finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filio procederit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor in unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sperant in te omnes qui noverunt nomen tuum, Domine, quoniam non delinquis quaerentes te. Psallite Domino, qui habitat in Sion, quoniam non est oblitus rationem pauperum. Orate, fratres, Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper reluitque gratias agere, Domine sancte Patri, omnipotens aeterne Deus, qui cum unigenito Filio tuo et Spiritu Sancto unus es Deus, unus es Dominus, non in unius singularitate personae, sed in unius Trinitate substantiae, quod enim de tua gloria revelante te credimus, hoc de Filio tuo, hoc de Spiritu Sancto, sine differentia discretionis sentimus, ut in confessione verae sempiternaeque Deitatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in maiestate adoretur aequalitas. Quam laudant angeli atque archangeli, cherubim quoque ac seraphim, qui non cessant clamare quotidie una voce dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis et salutaribus moniti et divina institutione informati, videmus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi misericordiatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Domum Deum nostrum. Miserere vestri, omnipotens Deus, remissis peccatis vestris perducat vobis vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum privat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus et intres sub tectum meum, sed tantum di verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus et intres sub tectum meum, sed tantum di verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus et intres sub tectum meum, sed tantum di verbo et sanabitur anima mea. Dico vobis, gaudium est angelis Dei super uno peccatore paenitentiam agente. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sancta tua nos, Domine, assumpta vivificientae et misericordiae sempiternae praeparent expiatos per Domum nostrum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est aliquid factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, quod erat Ioannes, et veniet testimonium, ut testimonium perhiberet, de lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria veniet, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam Parigeniti a Patre, plenam gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus probam, a te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso ac beatis Apostolis tuis Petro et Paulinibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et salvatione sanctae Ecclesiae preces effundimus, misericordia benedicat et exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende in praedio contra hanc missam et insidias diaboli est praesidium, imperatire Deo deus, supplice te precamur, tu propice magistri caelestis Satanas monstros quaesos malignos, qui ad perditionem animarum propagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Amen.